DM direct saka, instruction rikha BDO no. Ar nongoro bo DM bai BDO no twiwi. Aphuru nongoro DM tam sanai gana sanai ta. Opposition leader soho chwng Waya kunu disturb kori. Duita tabuk Asrambari ebong Ramchandranagar. Amtwi VC ni twi kunu problem kwrwi. Nongoro jodi problem tongkhai to DM no chwng romnai. DM ni faisla khai di. Nomo jaga jodi ama hintu mo to kemne kebo borok kaisa phandi tongo, borok bai borok bulai di hinai. Abo tongya ble, nini MLA ni kok bai tongma choliya ble, MLA ni kok ni party si cholinai. Panchayat, gram panchayat cholinai, VC to cholinai kok MLA ni kok bai. VC no kun din party borok nuk ba din. Thik ase, chwng bwskango masa phainai DM soho, BDO soho chwng achuknai, o instruction bai choli tong, ebre kebo jodi GRS ni are RPM ni kebo jodi guideline no follow khe jodi illegal bhabe choli tongkhe aboni punishment manai, aboni daityo sab rok nainai, legal bhabe nai manjakhe. Borok abo follow khe ma chongnai. Tabuk bo borok buji. Governorship monitoring committee habwi tongo. Jodi BJP phaikhe boni samni hoite panchayat RD ni hoite boni approval tongnai di. Abo nai khaidi. Abo khe phan phurkhe jokla ble. Bong thani approval di phaikha. Minister ni approval di tongo. Minister ni approval nango. Minister RD na, RD ni minister ni hoite boni RD ni department ni hoite approval khai rwnai. Je agami din village council yasa omo emne bora bora hosi miya. VC. VC hingkai ADC area ni under o kwlaio. Gram panchayat khe boni RD ni minister rwnai. Abo khe rimano. Panchayat minister rwnai. Oro rimaya, ADC joto rimaya. Abo jodi illegal wng tongo hingkai chwng direct FIR khaidi. Bwskang sapta chwng phai tongo. Jodi abo jodi case man kha khe kintu illegal bhabe abo jodi chalok tongo hingkai chwng bwskang sapta phai tongo. BDO soho achuknai, chwng DM soho achuknai, epore abo report jodi ongkha khe chwng achuknai. DM bo bichar khe illegally bhabe jodi kebo jodi abo hap tongkha khe kintu abo chakla. Mota party office ya. Mo monitoring ni hoite chini borok state government rok election khaiya bagwi se chwng chini ADC hapang monitoring chongwi rohorjak, Article 163D no follow khaiwi. Party office ni hoite chongwi rohorkhe o jaga wngkha. Obono follow khaidi. Ar chwng phai tongo. Illegal bai jodi habwi tongo khe, abo serious action najaknai. Ang naithok khainai yango. Naithok khai last o chwng DM bai, DM BDO soho chwng kagoj rohornai, chwng achuknai. Kam tam bwtwi form na to. Kam to noni o je GPDP ni hoite demand nai tongo chwng kamni bagwi da. O jaga Tipra Motha ni kunu borok si leader rok kusi kwrwi ya. Demand form da fill up khai. Ni chwng khaiya, borok khairi khaio. Sabo khai. Public lo je beneficiary. Hingke chini tamo nung kai maya, no maya. No monitoring committee bai communication bai kam khaiya deba. Ni tamo to chwng tin meeting tongmani sir, no ring meeting, tin meeting cancel wngkha, aboni bagwi no. Committee, panchayat, agibo to panchayat jodi committee tong tongkha village chairman. Ni bo development khaina bagwi no, jete direct officially jara samung chakri khai tongnai borok, abono develop sorasori je ground level o thangnai communication khaimani bo development committee khajak hwnwi khe. Abono jate election khainani bagwi samungno choli rinani bagwi ADC elaka o develop khainani bagwi ADC government monitoring committee khlai khai di. Norok public ni development ni bagwi communication khainani borok bono jogajog khai ma khlainai bwle khe diba? Ri hinjak no sakung ri hinjak. Meeting cancel. Kebo tong tini jaga monitoring sab tong. Chairman, chairman. Meeting tongmani jak tini cancel. Meeting ringjak. Cancel bolte chwng ang phungo dara no call khlai dara. Hingke dara no call khlai ano. Kintu bai tini ko meeting tongo. Saka hingke tei phano ang bo nodoro saka dara no. Tini chini EM sir phainai. Chini Aporastor DC bo phainai, tai panchayat bo kisa hapsanai. Hingke aboni bogoi de wngkha saimanliya borok tini. Senior program tei boni tongo, borok tini. Tamo mung ya. Dol bai dol salaimani ta borok complete. Na, o din meeting o sakhe. Omtwi phunang nai jemani absent. Tin char din no dhore absent. Mane sob sob phaiya, amo ma se absent. Phaiya, office o. Office sao. Ang adino saka. Nwng zonal chairman, ar zonal officer, nokni bwrwi. Nini oro staff no kok khwnari me khai no chakri rinani bwrwi saka. Chini gausa simino. Ambasa ni buni sile tu. Aro 2 ghonta. Tam kha, ebong DM tam kha. DM to paper nai di. Tamo? Monojit Das. Yang ni khai kha, yang ni khai yang phai kha. Ayang ni bisingo kokor kubang sa. Yang ni khai bo suna tolan sing nai. Nang thik sa. Ako la ko, ako la ko. Ni ako to song, ni ako to song. Acha, thik ache. Ang protek block o BDO bai malainai. Last o DM bai malainai. Sanai, chwng jehetu notification rijak, chini CO, ADC ni CO, notification rijak government of ADC ni wngwi, ebong aro CM bo nijoswo tongo, chini chief executive member tongo. Hingke oro o jekhane notification rijak, bwskang nirbachon, village committee nirbachon wngya sak, agi je khai tongnai bono chaloknai, borokno abono nai, borokno naikani khainai. Abo hinwi rijak. Kintu oro o kisu songkhak nukha. Sara Tripura o oro nukbai ban hwnkhe Kamalpur o nukphaikha. Kisu borok cherai rokno onno lama o twlangwi o bisi o Tiprasa bai Tiprasa bulainani ekta, bulailainani ekta bebosta khai tongkha. Abo khainai hinkhe, kintu chwng Tiprasa wngwi bujina nango. Borokni borok chwngno rang ri mwsari tonikha, ebong chuak khani tonikha. Abo bai to chwng Tiprasa bai Tiprasa wnglainani kok ya.